Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket naggapo. Iti pagama nagpailingad itinagan Amanuel adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. May saak kadagiti adu adumdumngeg kadagiti drama yo. Nang runa ti Mr. Lonely. Bayat ngagin inanaak, iso ti dingdengget. Ket kayat kumamet nga isalaysay tinagbalin abiyag ko, iti sidong ti pamilya anangampun kanyak. Bueno papagayam, intay denggen ti panakay drama ti pakasaritaan ni Manuel. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Nakaturog ti anak ko ang pinanawak. Barang ada mabulod ko kada mamreya. Aday tantikit. Agdorbelak. Naimbaga bigat yun, ma'am. Kasta amot, Ellen. Umay ka, sumrak ka. Anya ka di tigagaram, tas sinapsapan mo tang timay. Di ako nagpalpalikaw pa, ma'am. Pang-asiyo tatulungan da. Nabayagan nga agsaksakit ti anak ko. Ngamaawan ipang paagas ko. Urayan niya, aramidak. Umimbag lakit di ti anak ko. Kasta ka di. Sigurado ka kadi amayat ka iti kondisyon ko? Kas na ibagakon, ma'am. Amin, aramidak. Tapnaging baglaang ti anak ko. Ang ipantayo ko mapay di ospital. Ang mga nonya ti mapasamakan ko, ana. Ma'am, nakarugaya man ti sakit ti anak ko. Kitnagkalagatan ti kasapulan. Pangasiyo, tulungan niyo ti anak ko. Ellen, narigat ti adda pa nagbiagyo. Kasano ko mabayadam ti kwarta mabusbus para iti anak mo? Gamana, tulungan ka. Ipaagas ko ti anak mo. Ngam, iti may sa kondisyon. Da kaminton nga agasawa ti bigbigan na nga ama ken inana. Yan tangay awan mo't anak mi. Di kagdana. Ibilang mi kaspudpud no nga anak mi ni Baby Manuel. Ma'am. Anya, mayat ka iti kondisyon ko? Owen, ma'am. Umanugot na. Basta gimbag ti anak ko. Kat ikariyo nga ipatagyo kaspud no nga anak yan ni Manuel. Nagrigat na ito'y para kanya nga inana. Ngam na imimbagan ti kastoy. Ngam ti agnan ayo na jakton makita ti patpatag ko unay nga anak. Agpag napagnaaklaan dito asidag ti balay da mamreya. Umdasan kanyak amakitak ti anak ko. Sana rumbang nga isinak ti atensyon ko kankwana. Rumbang amamak ti amin amapaspasamak ti anak ko. Manuel, anak ko. Ti anak ko. Aping agsangsangit. Asit ka. Apay iho. Aping agsangsangit ka. Ha? Asino kayo, nana? Apay nga da kayo dito'y asidag ti balay mi. Anya ti aramidan nyo dito'y. Awan. Naira na laalimabasak dito'y. Kasi ka. Aping agsangsangit ka. Ngamin?
Nagbalina na nauyong kanyak da mami kan daddy. Nang rugi dayta, idinamuan da nga danton kabsat ko. Kasta ka di, iho. Basta saya atom lahat ti ipakitam kada kwada. Ipatpatagda kada mami kan dadim. Kasta ka di, nana. Sige nga rod. Agtong palak iti amin na kayat da. Manuel, umasidag ka man ditoy? Apay ka di, mami. Apay nagiwara ka dito'y salas, ha? Sorry, mami. Ang dalaang mapasamak iti si Kugko. Agsagana ka kanidadim. Manhipod ita, dinakbusbusuran, ha? At danton anak ko, kat di dakanton ka sa pulan. Mami, anya ti kayat mo asawan? Di kan damag-adamag. Ornosam dagitay ayam mo. Tano saan? Ibarsak ko amin kan kadagita. Sorry, mami. Sorry. Saan aday ta sangit mo ti kayat ko makita? Agawaam ti aggunay! Apay ngay, sigot mo tanadungod a mami kan daddy kanyak. Nga mapaitan, tadanton kabsat ko. Iso nga taday ta ti makagapo. Iho. Ni, apay ngagsangsangit ka manan. Okay ka. Punasat dagiti, mama. Agyaman nagtanda kayo manan, nana. Mabalin ka di nga arakupan kayo. Oo, iho. Mabalin. Apo ka malmalday ka. Manuel! Ang arakupang day ta babae, ha? Sumrag ka dito yan. Itan! No di mo kayak ti makaraman manan! Uwan, mami. Sige, nana. Agyaman akmanan. Darasam! Pasensya kan Marisa, ha? Medyo naladawak na imay titulagan tayta. Okay lang, apo businessman. Dayta tinangayatakkan ka, honey. Nakaisam ka kanayon. Pasensya ka, ha? Kurang ti oras ko kan ka. Okay lang, honey. Ipatpatag ka unay. Kat kanayon, amaawatan ka. Si dada anak amanguray kan ka, honey. Agyaman ak Marisa, kat di kagdanag. At dalahan kayat ko amamuan iti kinatao. Katapaman na matakwatak dayta, agsimpatan tumaten. Wan kat urayak day ta agundaway. Adda kan, Manong. Arakupan ka man, Manong. Ay na, manmano kang aminin nga agawid dito'y balay. Kailiw kan, Manong. Ay na, ading ko. Dayta ket takailiw na kakanayon. Ha? Mariknak ang napatagakan ka, kabsat mo. Wan Manong. Agkabsat tangarot. Oh, anya ter aramida nyo dita, Sumrag kayo man ditoy. Mami, agkabsat kami mat. Awanda kas na. Ipatpatag ko ni Manong Manuel. Mami. Ni Mami mat. Mami, adda kayat ko amamuan. Kat pangaasiyo, tay bagayo tipod no. Sigurado ka kadi. Akayat mo amaamuan tipod no akinataom, Manuel. Wan, Mami. Sige. Dumngag ka. Taisalaysay ko ti amin. Kat pakawanan na kami kumakan ni Dadim. Tamanipod si Mangbay ni Rolly apod no nga anak mi. Di min na ipaay ti pamatag para kan ka. Jaklaim pagarop. Tigayam babae nga daakanayon iti asidag ti balay ti pudno nga inak. Manong Manuel. Uray no saan ka apod no akabsat. Ipatpatag kalata.
Agyaman na kading ko. Manong, Si kalat ti kapsat ko. Hala, husto daytan. Kadno kayat mo makita kan makasarita ti pudpudno nga inam. Mapantayo iti ayan ni Ellen. Lapdan tayo iti plano na apumanaw dito lugar tayo. Impagarup nga agapu iti kanayon na apan agpakita kan ka ti makagapo. No apay asaan anasaya at titratok kan ka. Ala, intayo nga roden, mami. Ellen, ada kami. Ma'am Rayhan, anya ti maipaay ko. Pakawanan na, Ellen. Jack na tungpal ti karikan ka, idi. Jack na ipaay ti pamatag nga inkarikan ka. Idi inalami ti anak mo. Ma'am Rayhan, anya ti kayat asawan dagiti bagpagayo. Naamuanan ni Manuel ti amin. Katadtoy. Kaya't nakaamakita. Isumat lagayam ana si dagtirik na kada kayo idipay. Pagkawanan na kanak ko. Awan iti ti amo kapamuspusan. Tapno maipaagas ka. Isu nga uray na sakit para kanyak tinaramid ko. Inturturad ko. Ngam ti agdanayon na mapukaw ka, anak ko. Saan kayo nagsangit? Naklatak gapo itinamwak. Mariribu ka na. Agyaman nakti imay kayo adwa. Liam, Marisa. Masapol ko ti pangipagsakit ti marikrik na kita. Basta si ka, Manuel honey. Ngam, apay. Anya ka diti pa kariribukam. Wano parikot mo. Huwag ngagpaiso, pare. Anya ka din ngagpaiso. May papan ka di kada kayo ka ni Marisa? Taapay apat siya ka tinawagan pa eh. Awan ti parikot kada kami, pare. Ngem mariribu ka nak. Gapo iti naamwak may papan iti kinatawak. Ha? Anyat ka't mo saman, Manuel. Husto ti atap ko. Amay saak nga ampon. Dumngeg kayo. Tay salaysay ko ti amin. Kastagayam tinapasamak. Ngam masigurado. Nasakit para iti inamday tanga inaramid na. Apay, honey. Kaguram ka diti inam? Huwag nga ro, pare. Kaguram ka di po iti inaramid na iti. Dakunam, mariribukan ka unay. Diyak mo, pare. Diyak maawatan ti marikrik na kita. Saan ko anarik na ti pamatag ti may sangay na. Tay di addan anak dagiti nangampon kanyak. Nagbalindan ana ulpit. Ngam aklunak. No saan aga po kadakwada. Jakmat naragpat ti baligi. Naklat ka lang, Manuel. Pakawan ng tinan. Tapno makumpleton, ti kurang iti kinatao. Talagan sa kaguranak. Gapo iti inaramid ko, anak ko. Ngam sana rumbang masakit anak no bilang. Awatag no anya ti bunga tinaaramid ko. Umadayo ak. Barang iti iadayo kat mapakawan na. Sapay ko mata mapakawan na kanak ko. Jak inggagara ti amin. Awan nga minti sa bali a pagpilyak kadagiti akong taway. Ipatpatag ka unay, Manuel, anak ko. Nanang,
Pakawanan da ko, ma. Manuel, anak ko. Inururay ko na ito yung daway. Kunaknud ikan maara ko pa eh. Pagawanan na kanak ko. Diyak kaya't nga ginatayo tayo di lumabalbalin. Nga masapol nga piliak. Awan sa bali nga asit nga kadagiti akong taway. Ipatpatag ka unay, anak ko. Iso nga'y torturan ko ti sakit. Inimpaampun ka kada mamreya. Nagkarida nga ipatag kan ibilang nakaapod nga anak. Iso nga uray at ako mamat mabalin ko asumra ka na trabaho ijay syudad. Sa anak-anapan, kaputadyak kaya't amay sinakay di matang ko. Kat idinakita ti panangululpit na kan ka. Kaya't ko nga ipukaw asyak ti pudno nga inam. Di ka nagdanag-danag. Saan tan nga ginadayo pa'y? Ipatpatig ka matunay, nanang. Katagyaman na kiti hapo. Tadi na intulok amatayak idi. Tapno makapaglangan tapay iti mabayag, nanang. Nagpinnakawan kami iti inak, Mr. Lonely. Ket nalagan gayam tirik na, numamakawan ka anaggapo iti puso. Iti sana nagbayag, nagkalaysa kami metten kini Marisa. Ket naragsak kami anagdeden na kadananang, iti impatakder mi abalay, iti asidegmetlaang ti balay da Mami Rhea. Kastan, Mr. Lonely, ket sapay lakumata na kay paay to'y pakasaritaan ti biyag ko, iti uray basit nga adal. To'y pagayam mo, Manuel. Manuel, pagayam ko, nasaya at met, tauray kasjay tinagdaldalanam, ket saan ka anaupay. Ngemkit di, pinagbalin mo akarit ti panagbalin anaulpitken ka, dagiti nabangunam anaganak. Sapay la kumatag tultuloy ti ragsak, ti pamilya a binukal mo. Ituloy mo mati agbalin anasaya at Manuel. Tati nasaya at atao, masupapakan iti bindisyon, manipod iti apo. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam nagpailingad itinagan a Manuel, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin. Kaniti madireksyon, Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag na oras kada kayo amin.